Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Bwalo la milandu lapeza kuti a Norman Chisale ali ndi mlandu oti ayankhe pa milandu itatu yomwe akuwazenga yogwiritsa ntchito masamba a maphunziro abodza. Powerenga chigamulo ku bwalo achimwaza ati bwalo linamva kuchoka kwa Abafias Hiwa womwe akuganiziridwa kuti anali mwini wa chiphaso chomwe Chisale anagwiritsa ntchito pokalowera ntchito ya usilikali. Malinga ndi umboni omwe Hiwa anapereka ku bwaloli mu chaka cha 1996, adapita kukachita nawo mayeso olowera ntchito ya usilikali ndipo adawuzidwa kuti anachita bwino. Koma iwo atapita adamva kuti Abafias Hiwa Chisale ndiwo analowa m'malo mwawo, ndipo atabwerera kumudzi anawuzidwa ndi m'bale wawo kuti Chisale adakatenga certificate yawo. Bwalo latinso malinga ndi umboni omwe unaperekedwa ndi yemwe ankayendetsa mayeso a JC mchaka chomwe Chisale komanso Hiwa adalemba mayesowa pa sukulu ya Nsipe, Chisale analephera mayesowa pomwe Hiwa ndiwo adakhonza. Malinga ndi achimwaza, bwalo lapezanso kuti Chisale ali ndi mlandu oti ayankhe pa mlandu wachitatu oopseza Hiwa. Mlanduwo uzapitirira pa 14 March 2025. Director mai kunje sakukonja alipati pano bali alicho nikapena atidilidili akambalame alipati panopo bali vice president ya Central Region Honorable Kangata alipati pali Ernest Malola a director anyamata pa Central Region ndanyamatawo alipati walibe muntu mmoja amene akutayani bana mafumu ozungulira Lilongwe atamva kuti Chisale afuna amange ku court uku abwera osali pati abali sisi kutopa kumene mukathera inu ifeso tikathera kuti Chisale oye doi wani oye bana boti usisongano ndangofuna kuti mwina muta kulangula nawo anthu mawu awiri kapena atatu siko mukwambiri pale. Bibi oye pepani ndikupepeseni chifukwa chokuti nthawi imene mumabwera simunadziwe kuti mukudzatani, chifukwa ndinali ndi milandu itatu. Mundimveseti? Milandu itatu. Woyamba ku High Court, wachiwiri ku High Court, wachitatu
ku magistrate umene talowa pano umodzi wositi ndalowe tati nalipo ingati munthu mmodzi ndikuwuzeni mawu awa abale yanga osadandaula upezeni ndikhala ndikuyenda mwina kuyambira weekend kuzunguliranso ndikufuna ndimpemphe kayendani ivi kuti tiyende monseso chakulapa ndi mantha sindilowa kwambiri nkhani zokhudzana ku khoti yetu izozo poti zili mu khoti mudati muone kuyambira tsiku limene ndinayamba kumangidwa kudzafika tsiku la lero ndamangidwa kanga akuganiza kuti ine basi nimangosekerera siningaope inafu izijani ndipasuli ndikubisireni ine sinimatani sinimaopa ayi tiyeni tingopatsana ulemu iwo azipanga zawo azilowera kuti ifese zipanga zathu tilowera kuti tikakhala zakukoti titherana kuti kukoti komweko maumboni nonse munali mukoti muke akamba kunena kuti ineyo ndinapereka sichoncho ndiye ndikufuna chimene ndinaperekacho zina dziko lonse la Malawi lichione ndinapereka chiyani osangoti ndapereka koma dziko lonse la Malawi lione kuti chimene chikukambidwacho ndichiti osamango kamba pakamwayi ndetiye ndidikire kuti dziko limene anenalo likakwana tidzapitanso ine kwa ine chimene ndikufuna chinthucho chitani chibwere aliyense ndi mwana yemwe achione kuti chimene akumunena uyu ndi ichichi osamango kamba pakamwayi yayi ndiye ndikupatseni uthenga uwu tibwerere tonse ndi mtendere wathu kwanga ndikuthokoza ndipo mumve nthawi zina akamanimanga amandipatsa mangolomera izi zakundipangazi tivina musadandaule tivina kujeti yoseni sindingakhweza mbiri poti VP wanga sinalani sinankhwane naye koma ndikalankhula ndi VP tinena kuti akuluakulu tukambira yapa tikupita ukutu polena simulali mukoti mawu amene anena a magistrate panopa ndi a judge koma betikamba ngati magistrate foyoti tinali ku magistrate akunena kuti sikuti inuyo ndiolakwa sindikuteroyi koma tikupatseni mwayi nanunso mutani mulongosole ndiye uthenga umene tachokana kuti ndiye nolikwana tsiku limenenso ine ndipita kuti kukhotiko ndikapita nanenso ndikalongosola kumbali yanga zimene ine ndikutani kaya ndili ndi mboni zangaso zibweranso zikazabwera uku ndi uku ndiye lidzakwana tsiku limene azanena kuti zimene mwalongosola ndi zimene mwanena uku ife tikupeza izi silero simawa ayi palikatunda nditikadalimbana pezithu izo nsakukhoti ndiye ndikufunire ndikuyenda kwabwino musamakhale ndi nkhawa ine ndazunzika kokwanira nonse mukudziwa kumachita kusakasaka nkhani kusakasaka kuti tisale timpeza pati koma ndinene enough is enough analalika munthu wake ku Blantyre ananena kuti nthawi zina munthu mukamangoti we amafika potani ndipo amene onalula leki ndipo mawu amene ndinenena yawa mkumano wa anthu okwiya amapanga bomba ndipo ndikuwuzani chifukwa choti anthu aja akwiya koma nkwabwino afunseni mwamtendere izi ndikulankhula chifukwa chomangopyezana kuti kamangeni sindikulankhulaso zokhuza ndikukhoti kwayi koma izi zomati kamangeni nanenso ndine munthu ndatopa enough is enough ndikufuneni kuyenda kwabwino ambuye akudaliseni nonse kumeneko nkulankhula kwa bwana Chisaleti mawu omaliza ine ndi akuti kwina akutiza pitiliza titatenga kale boma Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.